Matigania ni monanitie kuthuura kwao ni kwindamirua nkathi kwa abica umwe wa thirikari. Maritita ni John Nanga kwindamirua ndaracani, makiugaga ni gavana Kawira uretete untu uyu nuntu muntu muka wa Inanga naringire kura ya kweberia gitini gavana uyu. Makiaria maugitie ti eganire ona banini ni untu uyu, makiuragia bunge ya Senate kubonokia Meru nuntu ona maria andike ni makwonekana gucumburwa. Bucite ori barua yonekanite mitandaoni iria ikwonania John Nanga ni murute obicini iria arari na kubirwa kiri obici ingi. Wakiri Mithika ena riboti ino. Ntuku imwe aki nyuma ya gavana Kawira Mwangaza kwebelua utongeriene i mbunge ya kaunti ya Meru, mwerekeria wa ugima bwa mwingi kaunti ya Meru John Inanga na alakurirwe kithanju kia mwekuru owe Catherine Kamathi MCA okolontwa na kiama kia Mbas nontu bwa kuringa kura ikwinga Kawira untu akaribatiania batiyukitie na uthu. Twathiria mieri 5 twi ucokerua mwana uu wetu John Inanga nguine. Ndenda kuuria ngavana atiri, iburiku bunene buu John abwithia mieri 5 aki ari umucokia nguine? John Inanga ni atia akugitite? Ni atia akugitite? Tuciaca, tuciaca. Antu baandikwa ti aciaca. Mwekuru wa Inanga nwe muciaca. Neethirwa i ngugine ki arari no mwanka amerite. Atibati ukua gikuu kia mwekuru. Kinya uni ruari, ntibati ukua gikuu kia mukuru wao. Maya, MCA ura, atibati ukua gikuu kiao, kia mukuru. Ni tontu eterwe turekerie mwana wetu turu. Ka muntu kinya akarwa na mwekuru, na ikarwa ya kinya na mwana, na akarwa kinya na mukuru, na akarwa na nthi yonthe. Batue John uretere kumwinga, imenyo kwa impeachwa ni MCAs. Ka kwende mwana uu aritene kiria kiawe nontu bwa kura. Ibarua ciawe ciamwikirie, ikithomo kiawe kiamwikirie. Urenda eta kurima, kana urenda eta na? Ko twire theka kuraira mwari oku, uthoni bwatuika. Kawira turenda rua ru twire atiri, na ntikwaria ngikuakua, kana kakwamba kia kuria. Irua ri turenda utwire atiri, mwekuru okia rua ri ni MCA. Uti kura inya ciiku, John Inanga wa aromba kura. Ataro amae musiasa, kiria nkwenda kuuria ni atiri, inawe ikua andu e muka yukumirwe into murume. Kwi muka we type iku Kawira, ukwia kuriia na nto murume. Kwi type iku we Kawira. Bwabati kurwa na mwekuru okie bukathiraniria na ara Kawira. Riu ndu ndeto cia ukumiria mukuru okie, turenda utwire atiri, urenda ya utukua na mucii, eterera mwekuru okie, bau tukuria Kawira. Nkuruki bauite andikwa bangi kithumba ba thirikari ya kaunti ya Meru, ari ura arawatilite ikombe kia mwerekeria ura mwega buru George Kimathi orong'ira barabara, ibaithirite bakiewa thina thirikarine Kawira nontu bwa itumi bia muntu kiumbe. Mama we nakwenda ana babeta umugwatia siasa, na ti aba yari aringi ba siasa. Twina Mugambi onete thina inene, i muntu athomete, i muntu veterinary professional, atewa agaikua Kaguru. Twina Kimathi, ari CEO o barabara, mwanetu o Buri, amuthreaten, amwinyangia, amwangangia, amuthirunkia muntu o nthu, amuta. Agacoka akayukia mwekuru o Ntweru aki, muntu athomerete mantu ya agriculture, ti musiasa, kathomie na maratasi. Amwangangia mwanka akaremwa ikurita ngugi iria ibwirite kuritwa, antu ethira no tethia antu igita riria mbura. Arorino tene kaejete kura na kinya ketha ati Arorino ingai inene kugwatia malia. Ndegwenga department ya health, bara beja utwikira ndawa maliene kenda rwagi rutaciarana. No, no kuuga no kwathana. Toragwa i rwagi ri, no gwokatha. Toragwa i mirimo ri, no gwokatha. Aya department ya agriculture, bara beja utwonia uria tukwanda, bara beja utwonia mbeu iria tukaanda, bara beja utwonia mantu amega ja kurima na ndawa iria tukaugira, no urengire. Igwe ukeja uturitana na utithomerete ngugi iu. Tukuthurwa wi ngavana na we kwanga kuticiitikagia wi ngavana. Anga tukoteetikirie ntikumenya. Itumi kuonthe kuureta we uuragia anga uti utambua wi ngavana. Batu itu utambua wi ngavana, iwe uti uiji tambua ukaria ngavana. Itumi ngugi ciaku cia ngavana nwitite atia? Nuremi. Na riu iromba riao ki seneti, rais amwe na munini owe. Na achusi kethira ikura cia Meru akwenda kana ikura Kawira Mwangaza yonka wita atia? Akwenda. Kawira acoka, tukamia ikura. Kawira awita atia? Kawira aana, tukamia ikura ya Miru awita atia? Akwenda. Twabolere muntu uu, tutikwenda butucokeria waitu. Nontu butucokeria we, kakeya gutunyonga buru. Itu ukea kwithira president nukwenda kura cia Miru. Turitire mpanga mbere metho yetu. Nukumenya tutiumuthura, kethi muntu athurawa ni antu bairi kana bathatu. Endu uti muntu ukuthurwa i Miru yonthe na ari umweja. Kawira Mwangacha, tutena andu agugwa batue buru, i maendeleo jaku jatibugi, i tabia ciaku itibugi, i mitire eku itibugi, i rwaria rwaku rutibugi. Uti gintu winakio gikiega gikupendeza Miru kinya mbi. Nkauga uu, ni atia gugwe womba kwithirwa wina uthu na antu bonthe? Wina uthu na mwananchi uria ukuringire kura? Wina uthu na antu baria uthuranirue nabo? Wina uthu na aandikwa baria baandiki thirikari? Wina uthu na antu bonthe? Ko ukari atia gwe? Ndiuria Lui atiri, Amiru, Miru iganenkerwa muntu umwe Lui omba umithiurunka? Mantu jaria jagwe, worite nguo e ngavana, anini kinya president ukarita mwekuru ukariara. Urite nguo ya MCA, urenda kurita inya cia MP, urenda kurita cia bonthe, ka kwendi tukuthure wenka. Kethia kinya ya tuwe, for example, kethia munene wetu, president naichie mantu aya umbika i muntu umwe. Umenya no umwe tukithura, thirikari itiita mbecha cia kwa kuuma MCA, ngavana, bau bonthe bathuri baria tuthurire. Kiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.